kurang kata tu na sini cover news channel jadi berhasil joto media na ini ang live kami karam je hanya je ani mungtui kaisa video viral ni domani apun tinya clear kan bagi tayo kung di sini tini ani sinijak borok anu kebang ma call placing ka je tama ma hepat mung tama rang rona le kuau ke ni anu semua bang tapu clear ke sanai jewu tapu faroksa khair service lai bang bono sip sinia bung mukhnaya to bin mung tamo joren joy tik pura nai nai engke bo sebab jani bo rang thok wina ja khani chau engke abo thok wina ja mani aro ani mung hainyo farok suro dik de bor mani nai tongpo engke mane ta manai abo thok wina ja boni ani bung to saga abo ni ulo ani jewu ko photo Facebook ko search le photo man kana bang Facebook ko photo mani abo reinai bo news khlaibo bo kuning ba tini khanapi ka bo video mane tamne press meet khai saw nai engke ta kuno bo sanam sung abo angya bo ibu sigang bo ang jehetu khobor man ka apro taku khoroksa roi sabari dikini no bini sinijak bo affair khainan thana nayoni khanawa pro log log na sinijak borok anu sung hoka mahai case temabu ko bidangga ando sia mungsa abo angya bu borok tema bu mahai gotna incident ta moni nai ulo ka ang call khai kok sar ga anu conference kai engka apun bo bai clear ngai ka a borok angya nang bai amma malaya sibisinia bung mukhnaya po puno contact ko kri bo bai engke apro ang sa log log na delete khajian photo mai ke sinia nu ya ke rema chaya nang segan ka amke mane information nawina final lengadi confirm ga dine ba kon hoke bo apro bo sika je ang delete khaisene oke ঠিক আছে nine apro kok pai leka ga bun ulang siring dongka hanya saling saltam loli ko tini fungo teisa u takuk no bo joren joy tir pura bai sini laja bo ni gusti rong lainnya amu yo sini jan no takuk bo anu sungpika mahai oke sto bo mahge media o mahge viral khai dong ne sau ngang logi logi bin number di babai japru kok salaja bin number ini number nai kok saka ka ang kok sa pula bo polisi khai saka ang mahai se ne ang saka bono je nang bai japru mahge kok pai lekha je ani photo delete khanya ang o nong ne matter bai kunu kerengja kri kunu connect kri contact kri nor bang sip sinia nang bahaya hake khasa nani apru bo ka tini pumono ka ham kok sana ya tomadi te ka tomi nai ang call khai na ba kok sa nang bahaya hake khasa nani apru bo ka tini pumono kaham ke kok sana ya tomadi te to ngai ang call play na ba kok sale ni tone ka abun lo bon call play malia ani number block heja je u borok je an kok sarnai bini relative no nai ganan area kaisata bini mobile chudo je block hai chung bin number am hai ke ton bono onek ba try khai karon ni jin borok bula bono mane hoyto kok bai sale kok gesang bai saida omono je bo anu mane tamne bo misunderstanding bo ko final ngi ma hake ani mung soljage je photo ba ani hake rumani abo bono clear khaina baga ang call khaimani phe bo tab su jora thajing wa bon call khaipeo bo block khaimani abo khulu gya engka bo jodino om hai khlai dong bono ang gesang bai sainai bono pairang nai mana bo bujung nai mana bo khnai ang ta bo next step tam khlaiman kerong rai do dong ang kerong rai do ni ang tamanai suba sunai ne ang tam khaiman wan sunai ang tabu beloro phajak khorosa takuno pesan to haine hain baga ang mungsa yapri nahri maya ko ang abo tola kibil kangke bin mungoi taku nang nai tongna jorin joy tipura nang mokhang siringa ga ang nang bai malai jak da na sekamon nuk jak da kok sajak da sini jak da tabu clear ang khana nona gesang onek bar call flainai kok sana nai mani nang phiaba kok sana nai dia ang bai engke malaya nang kerang rai ni bising tei engke ani jara sinija friend circle ba bayar chale rong sanamo songo bo jeu muko ani illegation ani mungi je surojit debroma ni je photo mani photo ka ani no phia ba u surojit debroma angya anga hazar lakh surojit debroma tong mam le ani ba gei norok mungsa taw na dia borok angya phia ba takuk jorin joy bo ame ka hamke kok salia final ka hamke understanding bo final nailia bo u surojit bon apro buji saja nang bumung surojit ma bai Facebook to gi search laina ani account phai kana hoito puila bo abo nang photo upload khaine hake
news khaina na bunani amuto belai ke saya ni nai engke bo jeu suroti debon mai kabang news channel long lo khajak bo phone number thung photo thung address rok a address ba ania SBI ni bo rang transfer khayo mane abu bahanyo je account number SBI ni ani SBI ni account le tong gari hinya abu PBB branch Agartala ni aro angkebo by transaction je kuno ani kadal khuluk drop jabo engke bo naina nang mane ampono sabga bar bar sama pointo bo mani khnana naili bo sigi mani li ani ko ani bagi bo yapri na harkan ga ango ma wang su chinai tama khlaiman nijin takuk ba nijin tibrasa ni wang su i tongmani je bo khorka chakiri khlainai ba bini hena ani account phaikena hoito puilawo abo nung photo upload khaine hake news khaine na bunani amuto belai ke saya ni nai engke bo jeu suroti debon mai kabang news channel long lo khajak bo phone number thung photo thung address rok a address ba ania SBI ni bo rang transfer khayo mane abu bahanyo je account number SBI ni ani SBI ni account le tong gari hinya abu PBB branch Agartala ni aro angkebo by transaction je kuno ani kadal khuluk drop jabo engke bo naina nang mane ampono sabga bar bar sama pointo bo mani khnana naili bo sigi mani li ani ko ani bagi bo yapri na harkan ga ango ma wang su chinai tama khlaiman nijin takuk ba nijin tibrasa ni wang su i tongmani je bo khorka chakiri khlainai ba bini family bo kaija borja bo bin family kuno mungsa effect tang thang nai bo am hake step na khanga mo ma wang su chinai takuk jorin joy malai nai Agartala phaike asan ko khambai